Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dapat kita menunaikan salat fardu maghrib secara berjamaah. Seterusnya dapat kita menyambung kembali kuliah perisai kitab perisai bagi sekalian mukallaf, yaitu kitab membicarakan tentang ataupun mensyarahkan matan kitab Al-Aqidah At-Tahawiyah karangan Al-Imam Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad At-Tahawi. Mohon maaf, suara kurang sehat sikit. Hari Senin baru-baru ini hilang suara, langsung tidak suara, batuk, tidak berhenti batuk tuh. Hari Selasa baru ambil obat. Jadi hari ini ada sedikit lah. Alhamdulillah. Jadi kalau saya terbatuk-batuk tuh mohon maaf. Jadi kali yang terakhir kita masih dalam matan yang ke-111. Oke, yaitu matan menceritakan tentang di mana ahli sunnah wal jamaah itu adalah ahli kebenaran. Okay, kata Al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi, wa naral jama'ata haqqan wa sawaban. Okay, dan mengiktikadkan oleh kami akan jamaah itu sebenar dan betul. Maksudnya al-jamaah itulah yang betul. Wal furqata zayghan wa adaba, dan akan cerai-berai itu cenderung pada sebenar dan siksa. Okay, maksudnya kita telah jelaskan sebelum ini bahwa al-jamaah itu kasih buka. Al-jamaah itu sebagaimana dalam hadis Nabi ada banyak menyebutkan tentang al-jamaah. Antaranya yang pernah kita sebutkan di mana Nabi SAW menyebutkan sataftariqu ummati ala 73 firqah. Umatku berpecah menjadi 73 golongan. Kulluha finnari illa millatan wahidah. Semua menuju ke neraka kecuali satu. Nabi menjawab, wahiyal jamaah. Ditanya oleh sahabat, qalu ma hiya ya Rasulullah? Siapakah mereka yang satu menuju ke syurga? Nabi jawab, al-jamaah. Dalam riwayat yang lain menyebut ma hiya ya Rasulullah, Nabi menjawab qala ma ana alaihi wa ashabi. Okey, siapakah dia wahai Rasulullah? Nabi menjawab, ialah dasar yang aku dan sahabat aku berada di atasnya. Okey, kata Nabi, ma ana, apa-apa yang ana aku, alaihi berada di atasnya, wa ashabi, dan juga para sahabatku. Ya, ini apa yang Nabi pegang dan apa yang dipegang oleh para sahabat Nabi, itulah al-jamaah. Itu salah satu di antara makna al-jamaah. Dalam hadis yang lain dibawakan oleh Syekh Al-Mandili, yadullahi 'alal jamaah wa man syadda finnar. Artinya pertolongan Allah Ta'ala dan memelihara Allah Ta'ala adalah ia atas jamaah sekalian orang Islam. Dan barang siapa terpencil ia daripada jamaah muslimin, nescaya terpencil ia ke dalam api neraka. Menceritakan akan dia oleh At-Tirmidzi daripada Ibnu Abbas. Okay, kata Nabi, yadullah ma'al jamaah. Tangan Allah, maksudnya Allah beserta
Allah membantu atau menyokong al-jamaah. Al-jamaah ini apa? Umat Islam yang bersatu. Kemudian Nabi sebut faman syadda man syadda syadda finnar. Sesiapa yang terpencil, yang ganjil, yang asing itu ke neraka. Maksudnya ketika umat Islam bersatu, maka itulah pegangan umat Islam. Tiba-tiba kita mau ikut pandangan yang lain yang terpencil. Oke, dalam pandangan Ahlussunnah wal Jamaah, contoh jumhur ulama kata begini. Ada satu pandangan yang ganjil, maka hati-hati karena ianya boleh membawa ke neraka. Itu maksudnya. Oke? Tapi bukan maksud ke neraka, maksudnya sudah pasti kekal di dalam api neraka. Sebagaimana telah kita jelaskan sebelum ini, kata Nabi, umat Islam terpecah menjadi 73 golongan. Maksudnya apa? 73 itu umat Islam, 72 itu sesat. Apakah yang sesat itu berarti kafir? Tidak. Oke? Dia sesat tetapi masih dalam lingkungan Islam. Cuma yang satu yang betul, maksudnya mereka tidak sesat. Jalan mereka adalah jalan yang benar. Antara golongan-golongan yang telah kita banyak kali kita ulas dan kita bahas, seperti golongan Mu'tazilah, yang mana mereka lebih mengunggulkan akal, mendahulukan akal. Bila ada ayat Al-Quran, kemudian akal mengatakan bertentangan dengan ayat Quran, mereka dahulukan akal. Padahal Al-Quran itulah yang perlu didahulukan, dan Al-Quran sebenarnya sudah pasti tidak bertentangan dengan akal. Manakala akal kita yang lemah, tidak mampu mencapai memahami hakikat ketuhanan, maka kita ikut ayat Quran dalam masa yang sama. Akal kita dipandu dengan ayat Quran tersebut. Nah, ini banyak kali kita bahaskan. Apalagi golongan yang tersesat, golongan Khawarij, di mana mereka mengatakan orang yang melakukan dosa besar kafir, karena mereka berhujahkan dengan ayat Quran. Allah kata, "Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun." Siapa yang tidak berhukum dengan hukum Allah, maka mereka tergolong dalam golongan orang yang kafir. Jadi bagi mereka orang yang berdosa besar kafir. Pandangan mereka betul atau tidak? Salah. Bertentangan dengan Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi adakah Khawarij kafir? Tidak, mereka masih Islam. Tapi Nabi SAW menyuruh agar golongan Khawarij ini diperangi. Sebetulnya ketika mana ada kelompok pemberontak, contohnya pemerintah, perang mereka, lawan mereka sampai mereka mati, mereka anggap mereka mati syahid. Sebenarnya mereka mati jahiliyah. Nah, tapi adakah mereka terkeluar dari Islam? Tidak, mereka masih Islam. Kenapa? Setiap orang kafir, setiap yang kafir sudah pasti sesat. Tapi tidak setiap yang sesat itu kafir. Boleh paham? Sama seperti mana setiap orang yang beriman pasti muslim, tapi belum tentu setiap muslim itu mukmin atau beriman. Maksudnya orang Islam, kadang-kadang ada orang Islam tapi dia tidak beriman, seperti orang Islam munafik. Dia mengucap 2 kalimat syahadat untuk supaya selamatlah daripada membayar cukai. Ini di zaman Rasulullah lah. Selamatlah daripada diperangi ataupun dijadikan tawanan, kan? Sebab hamba ni di zaman Rasulullah, hamba yang memeluk agama Islam, maka mereka kemungkinan besar dimerdekakan. Sebagaimana peristiwa yang berlaku kepada Muawiyah ibnu Hakam As-Sulami. Dia tanya dengan seorang hamba wanita jariyah. Dia tanya, Rasulullah tanya, yang bawa hamba itu adalah Muawiyah. Sebab dia menyesal, dia pukul, dia tampar dia punya hamba. Sebab hamba dia membiarkan kambing dia dimakan serigala. Kerana marahnya pun tampar. Maka orang yang menampar hamba, maka dia punya kafarah dia antaranya adalah membebaskan hamba. Tapi sebelum dibebaskan ditanya dulu akidah dia.
Maka dia bawa jumpa Rasulullah. Rasulullah tanya, "Aina Allah?" Di manakah Allah? Hadis itu sahih dalam riwayat Imam Muslim, dalam Sahih Muslim. Maksud ditanya di mana Allah ni, dia bertanya bahwa wanita itu adakah dia percaya Allah atau tidak, itu maksudnya. Jadi dia jawab fis sama. Jariyah itu kata di langit. Maksud dia mengetahui bahwa Tuhan itu wujud lah. Lalu ditanya, "Man ana?" Rasul tanya, "Siapa aku?" Hamba itu menjawab, "Anta Rasulullah." Engkau adalah utusan Allah. Lalu Nabi pun beritahu Muawiyah. Kata Nabi, "I'tiqha fa innaha mu'minah." Bebaskan dia kerana dia seorang perempuan yang beriman. Menunjukkan orang yang beriman dari kalangan hamba, maka kalau tuan dia melakukan kesalahan, maka hendaklah dibebaskan. Hendaklah dibebaskan. Dalam Islam ni banyak hukum hakam yang mana membebaskan hamba. Suami isteri bersetubuh di pagi Ramadan puasa, maka kafarahnya membebaskan hamba. Menzihar istri membebaskan hamba, dan banyak lagi. Dalam Islam ni banyak hukum hakam di mana bebaskan hamba. Kerana dalam Islam mahu kalau boleh tidak ada hamba, gitu. Dan akhirnya hamba, sistem hamba tu memang tidak ada, saudara. Negara yang paling lambat sekali menghapuskan sistem hamba adalah Amerika Syarikat. Amerika Syarikat tahun sekitar 1800 masih ada hamba, bayangkan. Dia ada hamba, terutamanya dari orang-orang negro, orang kulit hitam. Mereka jadikan hamba sampai terpaksa ada satu hukum yang mana tidak boleh lagi ada hamba, barulah mereka betul-betul ada hamba. Amerika negara yang paling lambat. Tapi selalunya bila dibuat cerita-cerita, bila cerita Arab, turun-turun Arab ni lah yang selalu ada hamba. Juallah berapa dinar kan, berapa dirham, begitulah kan, digambarkan dalam cerita. Yang digambarkan begitu, kononnya hamba banyak di negara Arab, padahal di barat tu lebih banyak hamba sebenarnya. Sistem perhambaan dalam Islam kalau boleh awal lagi dihapuskan sehingga akhirnya tidak ada lagi hamba. Sebab itu dalam Islam ditetapkan yang pertama bebaskan hamba. Kalau tidak ada hamba, maka beralih kepada puasa 2 bulan berturut-turut. Maksudnya apa? Suatu masa nanti tidak akan ada hamba. Dan betul memang sekarang tidak ada hamba, dan tidak mustahil suatu masa nanti mungkin ada hamba lagi. Ikut negara lah. Kalau negara itu dia masih mau buat sistem perhambaan. Tapi kebanyakan negara sudah ada undang-undang yang mana mereka tidak mau lagi ada perhambaan ni. Mana sudah tadi? Hilang. Sini. Jadi kata Nabi, yadullah 'alal jamaah. Pertolongan Allah atas jemaah. Lepas tu kata Syekh Al-Mandiri, ketahui olehmu bahawasanya bersalah-salahan itu ada kalanya pada asal agama dan ada kalanya pada cabang agama. Maksudnya perselisihan itu, khilaf. Ada kalanya ada pada usul agama. Usul ni apa? Prinsip agama. Dalam akidah kadang-kadang, tapi tidak banyaklah. Dalam akidah pun ada kadang-kadang perselisihan. Dan ada kalanya ada pada cabang agama. Itu yang paling banyaklah. Cabang ni furu' tentang ibadah, tata cara ibadah, kadang berselisih. Itu yang jadinya 4 mazhab. Sama juga dalam usul. Dalam usul, dalam akidah, itu yang jadi mazhabnya ada Mu'tazilah, Khawarij, Murji'ah, Jabariyah, Jahmiyah, Syiah. Banyak dia punya cabang. Tapi yang betul satu, yaitu ahli sunnah wal jamaah. Adapun dalam ahli sunnah wal jamaah ada 4 mazhab yang masyhur, yaitu mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali. Dan keempat mazhab ini diiktiraf di seluruh dunia, bahkan sudah menjadi, bolehlah kita katakan,
para ulama bersepakat bahwa 4 mazhab ini adalah masih dalam ahli sunnah wal jamaah. Sekiranya kita mengikut salah satu dari 4 mazhab ini, dia masih dalam lingkungan ahli sunnah wal jamaah. Sebab tu para ulama saling menghormati khilaf yang ada di antara 4 mazhab ini. Bahkan kita sendiri di Malaysia ataupun di Sabah pun ada beberapa fatwa ataupun hukum hakam yang mana kita keluarlah daripada mazhab asal kita, itu mazhab Syafi'i. Seperti kita membayar zakat menggunakan mazhab Hanafi. Kita membeli, kadang-kadang kita tidak guna akad, sedangkan dalam mazhab Syafi'i wajib akad. Kalau tidak ada akad maka jual beli itu tidak sah. Jadi macam mana? Dan kanak-kanak yang belum memayis tu tidak boleh pergi beli belah. Kalau dia pergi beli tidak sah kerana dia tidak mampu berakad. Maka sebagian ulama bahkan dari kalangan mazhab Syafi'i juga cenderung untuk beralih dalam pandangan ini mengikut mazhab Hanafi, yang mana ikut pada uruf adat. Kalau zaman tu orang masing-masing setelah memaklumi, mereka pun redha, satu beli satu jual walaupun tanpa diakadkan, maka jual beli itu sah di sisi mazhab Hanafi, dan itulah yang diikuti oleh kebanyakan kita pada hari ini. Dan banyak lagi sebenarnya dalam masalah mazhab ni. Cuma mau belajar mazhab ni dia tak boleh sembrono, maksudnya terus belajar 4 tak boleh. Memang ulama ada disiplin dia, belajar dari satu mazhab 4 mazhab. Belajar dari satu mazhab, yaitu mazhab Syafi'i. Kita belajar mazhab Syafi'i. Kadang-kadang ulama dalam mazhab Syafi'i kadang-kadang membawa masuk selain mazhab Syafi'i, yang mana di sisi ulama tersebut kadang-kadang dia menguatkan pandangan selain mazhab Syafi'i. Sebetulnya Syafi'i ada Syafi'inya, ada ulama-ulama dalam mazhab Syafi'i. Senang cerita kita ni, kalau kita ikut mufti lah, kan, mufti kita kalau ada dia punya fatwa dia, maka kita boleh ikut pandangan itu, dan itulah yang lebih menyeluruh ataupun panduan lah. So kalau kita disuruh belajar, cari mana satu yang lebih kuat, mana satu pandangan yang kita mau ikut, kita tidak akan mampu. Maka perlu ada mufti yang memandu untuk memudahkan bagi kita untuk beribadah ataupun mengikut syariat yang tidaklah terkeluar. Sebab itu dalam fatwa Sabah pun kita menggunakan mazhab Syafi'i, mengutamakan mazhab Syafi'i, tetapi ada kalanya dalam masalah tertentu kita mengambil pandangan dari selain mazhab Syafi'i, yaitu tidak keluar dari 4 mazhab. Itu fatwa bagi negeri Sabah. Maka yang pertama itu ialah yang dilarang, yang dicela oleh syarak. Yang pertama, yakni bersalah-salahan dalam usul, dalam akidah, tidak boleh. Jadi kalau ada orang kata saya mau ikut Mu'tazilah, satu orang mau jadi Syiah, tidak boleh. Kena jadi ahli sunnah wal jamaah, kena satu. Adapun yang kedua, maka tiada ia tercela. Apa yang kedua? Yaitu perpecahan pada furu', pada cabang. Ini macam tentang ibadah. Contoh, kan? Kalau mazhab Syafi'i, Allahu Akbar letak di antara yang Ustaz Rafi ajar, kan? Pada minggu lalu. Maksudnya mazhab Syafi'i itu di bawah dada, di atas pusat. Maksudnya antara dada dan pusat, itu mazhab Syafi'i. Kalau mazhab Maliki di atas sini, di atas dada. Sebahagian mazhab Maliki, sebagian mazhab Maliki ada yang langsung tidak letak tangan, maksudnya dia letak di sisi, di kanan dan kiri, di bawah sahaja. Sebab di akhir hayat Imam Malik patah tangan dia, dipukul oleh pemerintah, maka bahu dia patah, maka dia tidak boleh angkat tangan, dia sembahyang luruskan tangan ke bawah. Pengikutnya pun mengambil kira, oh ini adalah pandangan Imam Malik, padahal Imam Malik pandangannya adalah meletakkan tangan di dada. Mazhab Hanafi letak di pusat atau bawah pusat, pusat ke bawah lah, gitu. Mazhab Hambali pula di dada, tapi bawah sedikit dari dada. Jadi antara dada ke perut, macam gitulah. Jadi ini
perselisihan yang tidak tercela. Jadi sebab dalam mazhab Syafi'i pun meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri hukumnya sunat hayat, yang mana kalau tidak dikerjakan tidak perlu diganti dengan sujud sahwi. Jadi kalau ada orang sembahyang, dia sembahyang lurus saja tangan ke bawah, sah sembahyang dia? Sah sembahyang dia. Sebab meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri hukumnya sunat hayat. Apa sunat hayat? Sunat hayat adalah sunat yang mana kalau ditinggalkan tidak perlu diganti dengan sujud sahwi. Ada satu lagi sunat, apa dia? Sunat ab'ad. Sunat ab'ad adalah sunat yang menyerupai rukun, yang mana kalau ditinggalkan disunatkan digantikan dengan apa? Apa? Siapa tahu? Digantikan dengan sujud sahwi. Macam takut je. Sebut je. Okey? Faham tak? Sunat ab'ad ni sunat yang menyerupai rukun. Apa dia? Duduk tahiyat awal. Jadi kalau orang tu dah duduk tahiyat awal terus dia berdiri, sembahyang dia sah, sembahyang dia sah. Tapi kalau boleh disunatkan dia ganti sebelum dia bagi salam sujud sahwi 2 kali. Nah, itu maksudnya. Faham tak? Lain antara dia doa kunut. Kalau dia tidak kerjakan maka disunatkan digantikan dengan sujud sahwi. Tapi kalau dia terlupa sujud sahwi, sudah bagi salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Allah lupa sujud sahwi, tidak apa, sembahyangnya adalah sah. Sebab yang dia tinggalkan tu bukan rukun. Kalau rukun maka wajib dia sempurnakan rukun kemudian sujud sahwi. Kalau rukun. Tapi kalau sunat ab'ad, sunat sujud sahwi. Kalau tidak sujud sahwi pun sembahyangnya masih sah. Mudah. Sebab tu tadi perselisihan tu furuk saja. Ada yang di atas, ada yang di bawah ini. Sebenarnya dalam hadis yang sahih hanya satu. Di sisi para ulama hadislah yang betul-betul tekun. Mereka menjumpai hadis yang betul-betul sahih hanya satu, yaitu hadis sahih Muslim yang menyatakan tangan kanan diletakkan di atas tangan kiri. Adapun tambahan selepas itu di dada atau di perut atau di pusat, itu tambahan yang dhaif. Bagi orang yang meneliti atau mempelajari ilmu hadis. Ataupun di sisi ulama, mazhab Syafi'i kata yang sahih bawah dada, mazhab ni kata yang sahih bawah pusat. Begitulah. Tapi ulama yang hadis yang betul-betul meneliti seperti Imam At-Tirmidzi yang kita baca hadisnya Syama'il Muhammadiyah kan. Imam Tirmidzi dalam kitab Sunan At-Tirmidzi dia memberitahu ketika membahaskan tentang hadis letaknya di dada, maka dia beritahu bahwa hadis itu ada kelemahan. Kemudian dibawakan, dia syarahkan sedikit di sisi ahli ilmu, para ulama di zamannya mereka mengamalkan 3 cara, yaitu diletakkan di dada, di perut dan di pusat. Mana-mana diamalkan tidak menjadi masalah. Itu ulama hadis. Dia lebih terbuka. Okey? Jadi tak perlulah kalau tengok orang tu di sini, kita terus hukumnya. Padahal kalau dia tidak letak pun sembahyang dia sah. Tapi Syiah sembahyangnya memang tidak letak langsung. Syiah, okey. Tapi kalau kita nampak orang tidak letak langsung, janganlah terus kita kata Syiah. Sebab di negara Arab sana selain Syiah ada satu mazhab yang tidak letak tangan, dia letak di sisi juga. Itu mazhab Ibadiyah. Ibadiyah yang datang dari Jazair. Semua orang Jazair. Saya pernah dulu masa pergi umrah, orang sebelah saya tanyalah, datang dari mana asal Jazair. Memang cakap Arab lah. Sekali dia sembahyang tidak letak langsung, dia begini je, letak di kanan dan kiri. Dia langsung tidak bersedekap. Kalau bahasa Indonesianya bersedekap. Tapi sembahyang dia sah lah. Okey. Jadi kata Syekh Al-Mandiri tadi, tiada tercela pada masalah furuk. Furuk ni faham? Furuk ni bukan akidah. Furuk ni masalah bukan akidah. Okey, dia masalah cabang. Mungkin dia selagi mana tidak terkeluar dari 4 mazhab tu.
Oke, tapi kalau kita tahu dalilnya lebih cantiklah, lebih bagus. Seperti yang kita pelajari kitab Fiqhul Manhaji itu, mazhab Syafi'i. Bagus kitab itu sebab setiap pembahasan akan disertakan dengan dalil. Mengikut mazhab Syafi'i. So kalau masuk mazhab lain lagi. Ulama lain kata hadis itu tidak sahih. Ulama mazhab Syafi'i pula kata hadis yang digunakan dalam mazhab Hanafi tidak sahih. Begitulah dia punya khilafnya tu. Jadi perselisihan begitu tidaklah tidak tercela, tidak menyebabkan kita bergaduh ataupun sampai berperang, tidak boleh. Ini yang tercela. Ada orang tidak mau tu. Dia tengok dia gerak-gerak. Ini ada orang Arab lah, dia cerita di negara dia ada orang sembahyang gerak-gerak ini, dia kasih patah tangan tu, bayangkan. Itu tidak boleh. Itu perselisihan yang tercela. Dia terlalu ta'assub dengan pandangan dia sehingga tidak boleh terima pandangan lain. Dia tengok orang gerak-gerak terus dihukum sesat. Padahal di sisi mazhab Syafi'i menggerak-gerakkan gerakan yang kecil, sepakat ulama tidak membatalkan solat. Seperti kita menggaru kecil, kan garu-garu. Berapa banyak kali garu boleh? Berapa banyak pun tidak membatalkan solat, sebab dia gerakan kecil. Jadi orang yang gerak-gerak jari kerana mengikut mazhab yang gerak-gerak jari ini apa? Mazhab Hanafi dan mazhab Maliki. Mazhab Maliki gerak dari awal sampai habis. Mazhab Hanafi gerak ketika sebut nama Allah. Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jadi dia gerak juga, tapi pada kalimah Allah saja. Mazhab Syafi'i hanya satu kali gerak, yaitu illallah. Lepas tu tidak gerak lagi. Sampailah bagi salam yang pertama, baru dia turun tangan. Itu mazhab Syafi'i. Jadi di sisi mazhab Syafi'i pun gerakan kecil tidak membatalkan solat. Maka kenapa sampai kita bergaduh, sampai dipatahkan tangan orang? Ada lagi satu cerita, ini kawan lah cerita. Dia mau sembahyang di dada sini, tapi ada orang sembahyang gini, dia mau suruh ikut pandangan dia. Dia pergi angkat tangan orang tu, pergi dada, pergi angkat. Tidak boleh lah orang tu sembahyang tak ikutlah cara dia. Sekali satu masa tu dia orang angkat berat lah, kawan tu lah dia cerita. Dia angkat berat, dia orang angkat barang berat. Dan dia orang ni memang sembahyang letak di dada begini. Sekali dia orang angkat berat tu, masa sembahyang tidak boleh, sakit tangan. Lantas dia orang sendiri letak tangan di bawah. Nah tengok kan. Jadi kita sepatutnya berlapang dada dalam masalah furu'. Furu' ni paham? Furu' ni masalah cabang. Ini masalah fiqh, masalah yang tidak melibatkan usul ataupun akidah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ikhtilafu ummati rahmatun." Ikhtilafu ummati rahmatun, artinya bersalah-salahan umatku itu rahmat. Menceritakan akan dia oleh Nasir al-Maqdisi. Ya, Nasr al-Maqdisi lah di dalam kitab Al-Hujjah dan juga Al-Baihaqi di dalam Ar-Risalah Al-Asy'ariyah dengan ketiadaan sanad. Okey, dengan ketiadaan sanad. Memang ini hadis ni sebagian ulama hukum hadis ni dhaif. Okey, hadis ikhtilafu ummati rahmatun. Ya, ini khilaf di kalangan umatku adalah satu rahmat. Dari segi makna betul. Cuma untuk kita sandarkan kepada Nabi mesti hadis sahih. Masalahnya hadis ni di sisi sebagian ulama hadis yang menekuni hadis, mereka kata hadis ini adalah dhaif jiddan, maksudnya sangat lemah, hampir kepada hadis palsu. Adapun maknanya betul, yaitu khilaf dari sudut furu', bukan khilaf dari sudut usul. Faham? Kalau sebut usul, furu', jangan keliru. Usul ni akidah. Usul ni usuluddin. Usuluddin tu istilah lain bagi ilmu akidah. Kalau furu' ni bahasa Arab, maksudnya cabang. Bahasa Melayunya furu' ni cabang. Kan kalau siapa belajar tajwid, ada kan mat asli. Asli itu usul. Mat far'i. Tahu kan far'i? Pernah dengar kan? Kalau siapa belajar tajwid, ada namanya mat far'i. Far'i itu furu', cabang. Mat asli satu. Mat far'i ada 13. Banyak. Itu urusan mat wajib muttasil, mat jaiz munfasil, mat lazim,
mat silah, mat arid, banyak lagi lah. Ada 13. Okey. Usul tu usul akidah ataupun prinsip. Furu' ni tentang fiqh ataupun ibadah, yang mana bukan pada masalah usul. Okey. Jadi macam mana kita memahami maksud bersalah-salahan umatku itu rahmat? Sebagian ulama menafsirkan maksudnya khilaf dari sudut, bukan prinsip, bukan usul, iaitulah khilaf dari sudut furu' ataupun masalah cabang fiqh lah, masalah yang tentang ibadah. Yang sikit ya, contohnya ada yang kata baca Quran wajib wudu, mazhab Syafi'i. Baca Quran sunnat wudu, mazhab Hambali. Jadi di sisi mazhab Hambali tiada wudu pun boleh baca Quran, sebab sunat saja. Betul kan tidak? Tapi dia kena faham cara kita ketika berhadapan dengan khilaf ni. Satu perintah sunat, yaitu suruhan tapi tidak tegas. Satu perintah kata wajib, yaitu perintah yang dengan tegas. Tapi kedua-duanya suruhan, perintah. Maka untuk kita keluar daripada khilaf, supaya tidak bergaduh, ambil wudu lah. Apa masalah? Betul kan tidak? Ambil wudu sunat, satu kata wajib. Jadi senang cerita supaya tidak bergaduh, ambil wudu. Baru baca Quran, senang. Tak perlulah orang tidak. Contohnya ada orang tak mau ambil wudu, dia kata sunat je, tak apalah dia baca Quran. Lalu kita pun pergi sebat dia, pergi rotan dia, tak boleh. Okey, kita kata ambil wudu lah, senang, mudah. Kita tak payah gaduh-gaduh. Satu kata sunat, satu kata wajib, kedua-dua ambil. Sama seperti perkara yang ini sensitif sikit. Rokok. Rokok apa? Satu kata makruh, satu kata haram. Jadi orang yang kata makruh sebenarnya dia mau merokok lah, betul kan? Orang yang kata haram dia nak mau merokok. Padahal kedua-duanya larangan, betul kan tidak? Haram tu larangan yang tegas, makruh larangan yang tidak tegas. Tapi kedua-duanya larangan. Jadi untuk keluar dari khilaf, selamatnya apa? Tinggalkanlah kalau boleh. Begitulah. Tapi bukan maksudnya kita mencela lah orang yang belum boleh meninggalkan. Kita kena faham juga, orang yang ketagih dia tidak mudah untuk meninggalkan perkara yang dia ketagih. Sekurang-kurangnya ada azam untuk dia mau meninggalkan, dan jangan terang-terangan. Sebab hari ini orang terang-terangan kan, banyak orang terang-terangan. Kerajaan pun sudah kuat-kuasakan sudah. Di restoran pun tak boleh. Kalau balik, maksudnya dengan adanya undang-undang itu lagi dapat mendorong kita untuk mudah-mudahan dapat meninggalkan. Kena ada azam lah. Tapi kalau bilang enggaklah, memang saya tak boleh, susah lah kalau gitu kan. Memang dari awal lagi dia sudah awal-awal lagi kata memang saya tak boleh kasih tinggal. Jadi dia tidak ada azam. Sekurang-kurangnya ada azam, karena kita tahu perkara itu dengan jelas di dalam agama maupun secara perubatan kan. Semua dokter-dokter pakar mengatakan tidak baik untuk kesehatan. Dan sesungguhnya telah menunjuk oleh Quran atas dipuji tiap-tiap daripada dua puak yang bersalah-salahan pada cabang agama, seperti firman Allah, ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa biidznillah. Di dalam Al-Quran Allah menyatakan, yang artinya barang yang memotong oleh kamu hai sekalian muslimin daripada pohon pohon tamar, atau meninggalkan oleh kamu akan dia berdiri atas pangkalnya, maka dengan izin Allah Ta'ala. Okey, artinya memberi pilihan ia akan kamu pada yang demikian itu. Jadi dalam Al-Quran ni Allah tunjukkan bahawa pada perkara cabang agama, cabang ni apa tadi? Furu'. Cabang ni masalah bukan akidah.
Ini dipuji. Allah kata, sesiapa yang memotong, hai sekalian muslimin, daripada pohon tamar, ataupun meninggalkan, satu kata mau potong, satu kata biarkan, biarkan dia berdiri di atas pangkalnya, maka dengan izin Allah Ta'ala kedua-duanya pun dibenarkan. Dan ada kisah yang masyhur yang kita pernah cerita, balik-balik saya cerita. Kisah dia apa? Di zaman Nabi, setelah habis perang Ahzab. Perang Ahzab ni perang Khandaq lah. Perang Khandaq. Habis perang Khandaq, Rasulullah ingin perang orang Yahudi dari Bani Quraidah. Okey, ada sebab dia lah. Nabi perintahkan para sahabat Nabi, kata Nabi, hendaklah kamu pergi ke Bani Quraidah. Jangan kamu sembahyang asar melainkan di Bani Quraidah. Maksudnya sembahyang asar di tempat Bani Quraidah. Maka apa yang dilakukan oleh para sahabat Nabi? Mereka jadi dua golongan. Satu, ketika masuk waktu asar, mereka tetap solat di pertengahan jalan, kerana mereka memahami maksud Nabi jangan solat hanya kiasan. Mereka faham maksud Nabi itu cepat-cepat, tapi jangan melewatkan solat. Kalau masuk waktu kena solat juga. Tapi satu lagi golongan memahami maksud Nabi betul, jangan solat melainkan di Bani Quraidah. Jadi sebagian sahabat ni mereka tak solat asar, melainkan sampai di tempat Bani Quraidah sudah masuk waktu maghrib, maka mereka sembahyang solat asar pada waktu maghrib. Jadi ada dua. Ini zaman Nabi. Lalu mereka mengadu pada Nabi, tanya, ya Rasulullah, begini kejadiannya. Maka Nabi tidak menyalahkan kedua, Nabi biarkan. Yang penting solat, satu pun solat, yang satu pun solat. Artinya dalam agama ini ada kalanya satu perintah Nabi membawa dua maksud. Sebetulnya terjadinya khilaf, perbezaan pendapat di kalangan ulama. Okey, contohnya dalam mazhab Syafi'i juga, ini pun pernah saya cerita, yaitu tentang masalah selepas i'tidal, sami'allahu liman hamidah. Tangan kita letak di mana? Sami'allahu liman hamidah, tangan kita letak di kanan dan kiri, di sisi, kan? Tapi mazhab Hambali mereka meletak sini. Sami'allahu liman hamidah, letak sini. Kedua-dua mazhab Syafi'i dan Hambali pakai hadis yang sama. Hadis yang sama iaitu Nabi sebut dalam hadis itu, setelah kamu rukuk maka i'tidallah kamu sehingga kembali dalam keadaan qiyam. Nabi sebut qiyam. Qiyam ini maksudnya berdiri. Jadi qiyam di situ difahami dengan dua maksud. Ulama mazhab Syafi'i memahami qiyam yaitu berdiri asal. Ini asal berdiri ialah berdiri tangan di kanan dan kiri, betul tak tidak? Tapi ulama mazhab Hambali memahami berdiri yang dimaksudkan adalah berdiri sebelum rukuk. Berdiri sebelum rukuk, tangan di mana? Tangan di kanan, diletakkan di atas tangan kiri. Jadi ada dua maksud, betul tidak? Jadi satu mazhab mazhab Syafi'i tangan di sisi, mazhab i'tidal sami'allahu liman hamidah. Mazhab Hambali sami'allahu liman hamidah letak tangan kanan dan tangan kiri seperti sebelum rukuk. Ada ulama hadis lah, mereka gabungkan. Maksudnya apa? Mereka kata kalau kita tidak lama maka lebih baik tangan di sini. Tapi kalau kita i'tidal sekejap dia sami'allahu liman hamidah, bacanya cuma rabbana lakal hamd, maka letak di sisi saja. Jadi itulah maksud khilaf dari sudut cabang. Tidak ada masalah. Tidak perlu dan ianya tidak tercela. Bahkan Allah puji dalam Al-Quran, dalam surah Al-Hasyr ayat 5, tentang orang yang memotong pokok tamar atau orang yang tidak memotong pokok tamar, kedua-duanya dengan izin Allah. Okey. Mana sudah? Artinya membeli pilihan, ia akan kamu pada yang demikian itu. Dan sungguhnya adalah sahabat radhiyallahu anhum telah bersalah-salahan mereka itu pada menebang pokok tamar Yahudi itu. Maka menebang oleh setengah mereka itu, dan tertegah setengah yang lain daripada menebang. Yang dari ayat Quran tadi itulah menebang pokok Yahudi. Sebagian ulama memahami potong pokok Yahudi. Pokok Yahudi apa ni? Pokok
pokok gharqad. Kan? Dalam hadis Nabi itu pokok Yahudi ini orang tanam pokok Yahudi. Pokok Yahudi ini sahaja yang tidak akan bersuara. Semua pokok-pokok bahkan batu-batu di akhir zaman nanti akan bersuara, bercakap. Dia kata di belakang aku ada Yahudi, bunuhlah dia wahai kaum muslimin. Masa itu terjadi. Ini mukjizat kenabian ini, tapi ini belum berlaku lah. Akhir zaman nanti kita akan menyaksikan kalaulah kita berada di zaman tersebut. Okey. Tapi ada satu kata Nabi pohon yang tidak yang tidak akan bercakap, yaitu pohon gharqad, pohon Yahudi yang mana mereka tanam. Dan memang adalah di dalam internet saya pun terbaca orang Yahudi memang dia tanam pokok itu banyak-banyak. Dia tahu, tapi sebenarnya lagi senang umat Islam mau tahu di mana Yahudi, cari pohon Yahudi. Kompong ada di belakang tu orang Yahudi. Lagi senang dapat ketahuan. Maka okey. Dan seperti ketiadaan ingkar Nabi SAW pada ketika perang Bani Quraidah akan mereka yang sembahyang asar, yang saya sebut tadi inilah yang saya cerita tadi. Okey, ia di dalam waktunya di tengah jalan, dan akan mereka yang mengakhirkan ia akan sembahyang asarnya hingga sampai ia kepada Bani Quraidah yang saya cerita tadi. Kerana bersalah-salahan faham mereka itu pada hadis Nabi SAW, kata Nabi, la yusalliyanna ahadunil asra illa fi Bani Quraidah. Artinya jangan sembahyang asar oleh seseorang melainkan pada Bani Quraidah. Meriwayatkan akan dia oleh Al-Bukhari daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Berkata Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, maka mendapat akan setengah mereka itu oleh waktu asar di tengah jalan. Maka berkata setengah mereka itu, tiada kita sembahyang hingga datang kita akan dia. Artinya akan tempat Yahudi Bani Quraidah itu. Dan berkata setengah mereka itu, bahkan sembahyang kita tiada menghendaki ia daripada kita akan yang demikian itu. Artinya akan mentakhirkan sembahyang hingga sampai kepada Bani Quraidah sekalipun habis waktu asar. Maka disebutkan akan yang demikian itu bagi Nabi SAW, maka tiada mencela oleh Rasulullah SAW akan seseorang daripada mereka itu kerana bersalah-salahan itu pada masalah cabang oleh agama, tiada pada asal agama. Wallahu ta'ala a'lam. Jadi yang saya baca ni saya sudah cerita tadilah, jadi saya tidak perlu uraikan lagi. Jadi kita selesai matan yang ke-111. InsyaAllah kita akan masuk pada matan yang ke-112 pada masa akan datang. Jadi kita ada baki dua sahaja lagi matan, kemudian habis kitab ini. Hanya dua lagi sebelum kita mengakhiri kitab ini. Jadi mudah-mudahan ada manfaatnya, yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya mohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya. Aku qouli hada wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.